Aijja abaró lacor misil. E foijjonto 170 gua lac añára dafon goijjí. Aijja 13 Agost 2024 ingrezi. Areggúa lac, areggúa lac bácer, onora soón. Ei lac, ei bacoman lac añára dafon goríbolla aiccí, dafon kafonor bebosta goríbolla aiccí. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 14 tarík, 8 mac, 2024. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Iyóntun 2-3 din age lóti Mongdur mazé zeéne añára Ruáingga ókkolóre beggún thala félar bilor mazé, doriyar hañsat, hálar hañsat, héndilla Mog bagiye zunisáit gorí zeéne añárar maa bóinaindóre góttu niyalai diíl. Entú kessú ammáttu añárar femili ókkol Bangladecór hékule faraibólla cesta goijjé. Héçe aró 200or uore manúic mori giyói, giyói de háilla 13 taríkor din. Zennán onoráre muúntu thaithil hísabe baidí gorí bidí deháiyi, Bangladecór midiyawala zennán Mahbub Alom Minar bái, hás gorí aññí e báibaré cúkuriya héen hoiyóre, hé uggúar bodola gorí nofélaiyum. Hás gorí añár fura Ruáingga zatiye dua goríbou hé uggúalla. Añára Ruáinggare beci modot gorér iyóntun. 2017ttún aijja 2024 foijjonto modot gorédde héçe bútore iyóntu kessú din, 10-20 din iínor mazé beci modot gorédde dahá zar nizor thiañr bútottún. Eén óile añára onorá Ruáingga zedún dece bidece así, añárattún e báibolla beci dua gorá foribóu. Tóile giyói de háilla yó, héndilla hé uggúaye beci manúic tulí tulíre doriyattún dofón dedde, héndilla fohón kinire manúic lizaiyóre héndilla beci modot goré añár Ruáingga zatire. Beca beci cúkuriya gorá zar hé uggúare yó. Baade, iyóntu kessú din age hodún manúic de asé, buçola age ARSAr manúic accíl, yala manúcor dhahañthi gorér héen hoiyóre, Laldiyattú ekkán bidí bilam ail, onorá beggúne deikkó. Tóile aijja manúic híine, híinor áta arekbar bidí bilam aiyé Bangladecór kemottún. Yíannan onoráre deháiyum ar fúnaiyumó, aññí kessú hoiyúmó. Tóile age híin no hoité añára Ruáinggare hon, Ruáinggar babote kessú Mahbub Alom Minar báiye kessú hotá hoiyé Bangladecór hókumot ehón zennúa prodánmontiri militari jeneral asé, hé uggúare. Tóile ki hoiyé de híannan onoráre fúnai. Forotti zaiyóre aññí kessú hotá hoiyúm. Beci ocánti lage añára Ruáinggar hálot hondilla óiyore aiccé de yían onorá bidí bigán sailé buzí faribá. Aññí onoráre age Mahbub Alom Minar báiyor ei bidí bigán ekkána gorí dahái félai, hían ekkána gorí soó. Aijja 13 Agost 2024 ingrezi. Añára ar abegoré dóri raái no farir. Antorjatik adalotor modde ecob Ruáingga ókkolor bisar hotókkonot óibo añára hoi no fari. E omanobik nirjaton, ekdike militari nirjaton, onnodike Arakan Armir nirjaton. Aijja abaró lacor misil. E foijjonto 170 gua lac añára dafon goijjí. Aijja 13 Agost 2024 ingrezi. Areggúa lac, areggúa lac bácer, onora soón. Ei lac, ei bacoman lac añára dafon goríbolla aiccí, dafon kafonor bebosta goríbolla aiccí. Er ageyó 170, aijja 172. Estániyo manúice hoódde bibinno ferabonot, ei Naf nodir bibinno ferabonot aró onek lac asé. Añára bortoman Teknafot e ze hálot mazé aññí darai así, e ze hálor fanit aññí darai tákki, yián óilde eske hál, yiánoré hoóde eske hál. Eske hálot ei fuñçor obostát estániyo manúicoré loiyóre estániyo manúiczon dhaki loi ebong kissú lebar ani bebosta gorí añára dafonor bebosta gorír. Kintu asóle tarár bisar kibábe óibo? Ei ze bare bare nirjaton gorí Miyanmare fathái der, eker for ek lac, eker for ek lac. Bigoto ei 10 dine añára fúnidde 700ró beci Ruáingga mari félaiyé. Hone? Arakan Armi. Ekdike bidrohi Arakan Armi marer, onnodike militari marer. Tura tái no faribi zoi. Ebábei tarár uore zulum. Ei zulum hottó bondo óibo? Aijjar manobadikar hoçé, aijjar zatiyo songho hoçé, aijjar antorjatik adalot hoçé, aijja itarár bisar hone goríbo? Ei ze nirjaton gorí 2012 salot, 2017 salot 12 lakor beci Ruáingga Bangladecót fathaiye, uggúa Ruáingga tará ferot no liza. Bare bare abaró Ruáingga fathar, abaró Ruáinggare mari félai, dóri félai Bangladecót théli der. Ei ze Miyanmaror uore antorjatik saf sristi gorí, añárar Bangladecór bortoman prodán upodesta Doktor Yunus, ó ekzon antorjatik manúic, ór hañsé onurud goijjum, ei ze bortoman somoye ei ze lacguló aiyér, ónore ekmatro ónor bisar óibolla ba itarare zebábe zulum goijjé, iínolla Miyanmarore saf sristi gorí, ei Miyanmarot zará Ruáingga asé, tarár zate nirafotta niccit gorí Bangladecóttu itarare ferot don ucit, añára yián mone gorí, aijjar manobadikar hoçé. Ji ji mor báiyain, onora bídiyo fúni faijjó gúra. Aró lamba asé, kintu añí haçi baçi gorí onorare dahá di de, onora to saite cúbida ófan. Añára to eddúr fúnile zotosto ógiyoi goi. Añára Ruáingga maa bóinain baf báiyain aijjó doriyar mazé bácedde, iínoré tulí tulí gorí tará dofón gorér. Héndilla añár Ruáingga zatir bútottu yó Bangladecór kemor mazé házar házar thiañ ola asé. Thiañ híin loi ki goríbo de añár Ruáingga zatiye? Báfon né re mor báiyain onora. Uggúa Bangladecór nesiniti ola manúic Maábub Alom Minar bái, hé uggúaye e doriyattú mora ókkol tulí 200-300 loti manúic ókkol dofón di farer. Añár Ruáingga zati ókkole saáiyore fissá firi aái zagói hoddé, mora dekíle fissá firi aái zagói. Yar agor agor bídiyor mazé hé uggúar fúnni de, honíkka tulí nolo. Ó mor báiyain, ó mor Ruáingga zati ókkol, tuáñra thiañ foicá híin ki goríba de? Añár Ruáingga zatittún lak lak kuthí kuthí Bangladecór mazé thiañ asé de héndilla manúic asé. Nokla dekílam, añár Ruáingga zatiye mora ókkol tulí tulí loi zai dofón dedde, nokla dekílam. Tuáñra añár Ruáingga zati noó néki? Híin tuáñrar hók noó néki? Tuáñrattú mora híin loi zai dofón diya fore de noó néki? Muthé añárar dec azadi saái hoói Bangladecór kemor mazé dhail háiyore, soil háiyore gúm zaile óibo né bazi ól? Koumolla kessú gorí dehó duniyare. Duniyat nofaile akérator mazé fai zaiba hámaka híinor bodola. Mor Ruáingga zatire hondilla gorí buzáitam bazi ól? Tuáñra nobuzíba. Ibá uggúa oinno decótta manúic ói, añár Ruáingga zatir hosara híin, mora híin hoilé hosara. Híinoré liza liza eri gañrat de, dofón dedde. Tuáñra saáikka dekká Ruáingga zati ól, homaz kom fúañti hé uggúare modot goríbolla óile zoó na. Cót cót añár Ruáingga juan ókkol zai mora híin tulí dofón doó na. A bazi ól, Allah tuáñra ódde more beggúnoré hedayot gorouk, buzíbolla toufik douk, dua gorí. Onoráre hoñtté Allah buzíbolla madda hían de hone óibo. Hás gorí Maábub Alom Minar bái, onoráre añárar dilor bútottún cúkuriya gorá zar. Allah onorár bálar bodola Allah nizor áte douk, dua gorí onorálla. Tóile mor báiyain, ehóno ehóno Arkanor mazé larái fóto óiye de endilla noó. Beci só manúic góror baárettú neeli aigiyói, aññí doriyar hañsar mazé aijjó kessú manúic bocobac gorér. Ar kessú manúic zar góror mazé te asé. Farar nam nohoiyúm. Farar nam hoilé fara híyanot maribóu Moge dron loiyóre. Tóile étara yó bicí dhoror mazé asé. Giyói de raitta rait ibár mazé óde óde endilla Mondur, Borma sódor híyanor mazé dron loi uçí uçí uggúa dhoóñr átiyar mazé de héçe sairgúa manúic gári óiye de héndilla fúna giyé. Ehón íinoré daba tabai gorér, hás gorí onorá dua goríba, mori no zagói. Héçe ekzon mori giyé hoiyé de fúna giyé, ar sairgúa manúic gári óiye. Etarálla dua goríba. Tóile añára Ruáingattú ehón bodola honíkka nolor, bodola no loibóu, honíkkare honíkka buzáibolla nái. Onorá añára buzái faijjúm haré, muthé Allaré buzái faijjúm. Ar honódin Allah añárar nosíbore kúli diyé héen hoilé, añárar Ruáinga juwan ókkol aibóde nosolor bútottún uçí uçí, héndilla lal moris sai, zal moris sai, eri bamaiye fuain biyai uçí, Arkanor mazé zai, larái gorí gorí añár dec lodilé dibou, ar no tákile añárattú dec hárai felaiyé, añára dec no faiyúm. Añára ki gorí zani de hoór né? Muthé galali gorí zani, ekzonoré ekzone gollot dóri zani, aññí hotá hoóinno niya. Añára 10-15 minit, 20 minit ekkán vidiyo banaile óddon, héçe bútottún zodi ke diyan hotá ekkána gorí beruddó mikkama, búl mikkama óile, híinoré homot 100 murubbi ókkolé dahá di. Eçé añáttu rekod honó fúnaiyóre dahá no forer. Gurúfor mazé góli sailé, muthé añárar gollot dóre dé. Hoóde íte endilla tó endilla hoiyé gura fua. Gura fua óile ki óiye, mottú uggúa hoibálla hók asé, mui ezzon Ruáinga zormo hísafe, mui ezzon Arkanor bácinda hísafe, mor bafdada Ruáinga hísafe, mottú ekkán onoráre héndilla biyasana dibolla hók, mor zatir solasol hondilla ór, mor zati hondilla ógiyé goi, yián hámaká mottú dahá diya foribó. Social mediar mazé mottú hotá hoónor mani óilde, hone ki gorér, hono duk far, ín añáráttu ze zendilla dekí héndilla zana diya foribó añáráttun. Yián ekkán añárar hók. Ó mor murubbi ókkol, mor bazi ól, tuáñra gollot uzu no saiyó, gom man, gom hoówan hoór iín uzu saiyó. 100 hotá hoói de héçe diyán gollot óiye héngoi hín dahá dile mone bazi ól. Añáráttun gorá foittó de ki, añára goijjí de ki, gorír ki, yián onoráttun furussabli báfi saá foribó. Tóile ehón hoiyúm de onoráre, hoóidde yar age hodún manúicoré doriyar mazé, Lalriyar mazé dóriyóre, iín hoódde ARSAr fuain, hénke óiyore giya goijjíl, bídiyo ekkán gorí dahá diye, aññí onoráre bídiyo ekkán dahái age. Bídiyo yián de asé, ya dahóti didi aññí, bídiyo yián de asé, yíanottún sóañt din age, Lalriyar mazé dóri iín hoódde age ARSAr fuain accíl de né? Hoódde yala dhahañthi gorédde. Manúic ókkol hoódde Bormáttu Bangladecót liza fán gorí gorí dhahañthi gorédde, onorá de beggún deikkó de hotá. Social mediar mazé bicí viral óil bídiyo yián. Tóile añára onorá bicí sába ende zani, iín, itará de, iín honó de asé giya noó, ARSAr fuain noó, yián añára age lóti zani. Toóu kessú añárar bái endilla héndilla dilor mazé gorbót óiti fare. Hénke óiyore añára de asé, hotá yiánoré cufai nizam mari rakkílam. Yala giyói de hailla de asé ammotto bídiyo asóli ógan uçí aiccé. Étara Bangladecór hékule fare faijjé. Te aññí yar dhákot onorá agottú aññí bídiyo di. Ítara Bangladecór hékule giyói. Zai baade yala giyói de hailla ammotto bídiyo gorí diyé, iín eriya dhákot solodde bídiyo iín de asé. Hétara gorí diyé. Mani, hítara hondilla manúic ar Laldiya hoóde zaga yiánor mazé tará hóram maincé hondilla hondilla gorédde añárar maa boinaindóre. Ar juan maiyafuaindóre hondilla gorér, endilla bout dhoilla bodhoilla hotá onorá aññí bídiyor abas bon gorí di, ehón aññí abas sári diyum, fúni faribá. Beci ocánti lage de hotá, endilla nize ekkán hórafi gorí gorí ar zonore sibi donnán beci fedara ham. Ar onorá bálai nogorór nizor koumoré burai kiyólla goittá, e manúiccúne honó tonzim gorédde manúic noó. Etará thiañlla ók, yátoba nizor koumor fáidalla ók, maincór jan basabolla hoi doriyar lami de nizor janoré nobáfiyóre. Etará doriyar lami manúic ókkolóre de asé itará aní aní e Bangladecót far sóa dil diriya. Ó báiyain, etará híyan ki burai goijjé néki? Faille itará modot goittó laiggé de thiañ lok. Thiañ loile jan to basito. Hé manúic ónore tuáñra Laldiya mazé lizaiyóre mara dóra gorór, baade manúic no nizabólla mana gorór, taráttu manúic ún tuáñra hári lor, ín ki gorór tuáñra? Mor báiyain, tóile onorá ekkená gorí yíanottún abas fúniso, aññí abas sári di. Mani, maidór gorí baade abar niusot saijjé de añáráre. Mani tará zulum gorédde hín ki goríbolla? Basaibólla, tará hín lukaibólla. Mani tuáñráre nirafara, mani tuáñra maincóre basaitó giyé de, Bormáttu guli háiyore manúic háiye de, taráre loito giyé de, taráre ki goríbolla, basaibólla giyé de, héçe onorá dóriyoró, mani onoráttu thiañ loiyé de né? Añáráttu manúic ókkol lefélaiyé. Manúic ókkol lefélaiyé? Manúic ókkol lefélaiyé, manúic ókkol ar honó bek no de. Ebong aró ziyé mani ekzonor fisé matá gana 5000 thiañ dóre, hái, amottú mani ki manúic ókkol ek kule de. Kissú di farer, kissú ai farer, kissú no farer. Keén gorédde? Rep gorédde. Maiyafuaindóre? Hoicca hoicca maiyafuain gún alok gorí felar, burá gún ek zagat gorí felar. Hoicca hoicca maiyafuain rep gorí felar. Hoicca maiyafuaindóre. Ín hoçé gorédde? Onorá beggúne sóke deikkó né? Añára no ola, añára dari giyé de. Añára dari giyé de. Toi héçe giya Bormáttu aiyér de maincóre tará zulum goijjé de héilla onorá sóke tóke deikkó né? Hoilla goijjé de onorá keén hoilla? Hoóde raitiya hoóde ítara 3ta baze añárattú hoicce maiyafuain din asé, raitiya loi zai, loi zai, fozor aní de, añára aní de hoiyé de. Raitiya loi zagói, abar fozor aní dile aní de. Ó, thík asé. Toi onoráre mani, onoráre nirofórad maincóre dhahait hoiyóre niusor mazé diyé de, yiánor mazé. Onoráre dhahait hoiyóre tará dhahati gorédde, maincóre zulum gorédde, hínottú basaibólla. Hín goijjé. Rohingya ókkoltú bisar só, óine? Onorá beggín éilla óine hotá? Onorá zulum tulum maijjé saijjé né onoráre? Eçé gira gira gorí félaiya. Thank you, aró thank you diya. Thík asé. Thík asé, thík asé. Oke. Tóile mor báiyain, onorá bídiyo sai faijjó. Endilla toóñca ítarar. Laldiya hoódde zaga yíanor mazé hétara maa boinaindóre zulúm gorédde gorér, zená gorér. Allaye endilla kén bordac goríya, añáttu báfani aidde, Allaye endilla kén bordac goríya. E tháñçal híin, e baricá zodde dile tháñçal mate de tháñçal. Tháñçal híin e Laldiya toriyóre e iínoré zali félai no faredde né Allaye. E dhuúñ loi de kafer ítara no maribó, hítara loi, hítara Laldiya hoódde yíanor mazé Mog bagiyó táke, taráiyo táke, ítara ek bátor mazé há, ek randá randé, ek deci randé, ek kuhúmati há. Hétara de beci ek bafor zonom, ek mar feçottú óiye ítara. Hétara zenótte ekzonolla beci muhábbot. Tóu tará añárar koumoré endilla zulúm kiyólla gorér? Laldiya hoódde yían zaga ki? E Bangladecór hókumote ar Bormar hókumote tará Laldiyattú endilla hóraf manúic dhahañt táke engori zai dóri félai no faredde né? Fura, zaga yían fura de félai no faredde né? Zaga yíanoré kiyólla engori sai raikké? Añára zennín e thaikolat diya bolot ókkol asé Bárot decór mazé, zennín zero point fura dibolla tará biyasana goijjíl. Yá kiyólla Laldiya hoódde yíanor mazé añárar maa boinaindóre, ebe lattár mazé zená gorédde dóna, yían fura di no féler, yían giya nac gorí no féler. Muthé Ruáingar uore zulúm óde híin niki tuáñra saáte gorí faro de. Zennín añára Ruáingar zulúm ór hítarar uzu saái tákiba, Ruáingalla kessú faida óibo lage zaga yían dóngco gorí diba. Ó bazi ókkol, iín haré hoóidde, haré hoóidde, bordac no óiye de, iín bordac no óiye de. Añár koumoré kiyólla, añár koum endilla zulúm gorér. Endilla fitnar thaimor mazé añáráre Mog Bormar dinuwa cíyar gorí zulúm gorédde, hén thaimor mazé uddón añára ó báiyain bálai gorí no faillé burai no gorí añára koumoré. Hom az hom taráre añára modot gorí no farí deri, burai kiyá no gorí? Zan basaibólla hoói deri, tará garir hoór uddúa taráre diri hondilla Bangladecór kúle farabólla zuk goijjé de héçe. Tuáñra keéngorí re hítarar uáinan haré loiyóre Laldiyar mazé goláire zená gorór. Ó mor Ruáingga zati ól, onorá zenín Arkanor bútore maa boin baf báin asé, ítarallá dua goró. Ar zero, Laldiyar mazé zenín añárar maa boináindóre goláire zená gorér, ínoré uddár goríbolla rasta goró. Héçe bóle aró tará thambu baindí diyan, ekkán burá maincólla, ekkán hoicca maiyafuaindólla. Ó bazi ól, añárar maa boináindór hálot hondilla óibo de. Acá gorí de añár bídiyo gán zetará fúinno, onorá añár koum ínolla kessú báfa sinta goríba bóli. Añár bídiyo eddúr mazé céc goillám. Añí acá gorí de aijja añár hotáttun onorá kessú hotá buzí gorí kessú hotá amol goríba bóli. Bídiyo eddúr mazé céc goillám. Hás gorí bídiyo fúra foijjonto sóiya ar fúnoiya beggúnoré beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.